Tere päevast ja tere tulemast siia vahvasse majja Kohtla kultuurikeskusesse, mis on mõned aastad tagasi väga vingelt ära renoveeritud. Ise olen siin aastat 33 tagasi siin laval abituuriumi klassis lugenud koos Hando Runneli poeemi Ilus maa. Ja eks selle tänase päeva teema ole ka selles, et kuidas muuta Eestimaa ja Ida-Virumaa sealhulgas ilusamaks ja aina ilusamaks. Ja eks Eesti Energia ja põlevkivitööstus laiemalt on seda maad ju kujundanud aastakümneid nii ilusamaks kui ka mõnes kohas inetumaks. Ja eks me püüdleme ju selle poole, et see maa oleks veelgi ilusam. Mis meid täna ees ootab? Meil on kavas ainult üks ettekanne, mille teeb Eesti Energia juhatuse esimees Hando Sutter, kus ta tutvustab Eesti Energia lähiaastate strateegiat. Ja seejärel tuleb 3 diskussiooni. Nimetame neid lühidalt, tuleb ametnike diskussioon, poliitikute diskussioon ja teadlaste diskussioon. Vahepeal on ka lõuna. Ja mina olen Eerik Amseev, ajalehe Põhjarannik peatoimetaja. Ja miks ma siia täna olen sattunud, võib-olla sellepärast, et eks me siin oma ajalehes oleme põlevkivitööstuse teemasid päris palju aastakümneid kajastanud ja teeme seda ilmselt ka edaspidi, sest tööstus annab selleks kõneainet ja ainest kõvasti, sest see mõjutab Ida-Virumaad rohkem kui ükski teine majandusharu ilmselt veel kaua. Täna saalis on ka venekeelne sünkroontõlge, et loodetavasti kõik, kes soovisid, said seadmed foyeest kätte. Kutsun üles ka aktiivselt osalema tänasel keskkonnapäeval, selleks on olemas veebirakendus, mille aadress on energia.ee/veeb ja parool 2308. Selle vahendusel saate siis saata mulle siia seadmesse nii küsimusi kui ka repliike, mille me siis püüan edastada esinejatele. Ja meil tulevad siin päeva jooksul ka mitmed küsimused saalile, kus te saate siis valida variante ja pakkuda välja, mis teile tundub õige. Lähme siis tänase päeva poole ja sissejuhatuseks vaataksime ühte videot. Eesti Energia sai tunnustuse kui kõige keskkonnasõbralikuma tootmisprotsessidega ettevõtte eelmisel aastal. Mille eest ta selle tunnustuse sai, ehk siit lühikesest videost nüüd näebki.
nägime siis, et Eesti põlevkivitööstus on Eesti põllumajanduse ja teedehituse oluline abitootmine. Et püüame siis tänase päeva jooksul jõuda selgusele, kas minna sellega edasi põlevkivitööstusega või väljuda, Põxit või areng. Ja kutsun päeva sissejuhatuseks ekraanile Eesti keskkonnaministri Siim Kiisleri. Palun. Tere hommikust, head keskkonnapäevalised. Mul oli kindel plaan olla täna teiega koos Kohtla-Järvel, aga inimene mõtleb ja Jumal juhatab ja kahjuks pean ma täna olema hoopis oma lähedase inimese matusel. Aga asjast rääkides. Nii nagu ühiskonnad peavad kohanema kliimamuutustega, nii peavad ka majandusharud ja ettevõtted kohanema kliimapoliitika muutustega. Me kõik sõltume üha enam nendest rahvusvahelistest kohustustest ja kokkulepetest, milles ka Eestil on oma osa. Meie riik on möödunud aastal võtnud vastu selge otsuse, et me peame vähendama oma kasvuhoonegaaside heidet sedavõrd, et kui ta praegu meil on aastas kokku umbes 21 miljonit tonni CO2, siis aastal 2050 peab ta olema 8 miljonit tonni. Igaüks siin saalis mõistab, kui suur ja raske muudatus see tegelikult on. Samas me teame, et energeetika valdkond moodustab meie kasvuhoonegaaside heitest omakorda umbes 70%. Ehk siis lahendused Eesti jaoks peituvad just siin. Ja me kõik teame, et kui olulist rolli mängib siin omakorda põlevkivitööstus. Mida siis teha? No Eestis tahetakse tihti lihtsaid lahendusi. Öeldakse, et paneme kinni, keelame, lõpetame ära. Samas me teame, et tegemist põlevkivitööstuse puhul on majandussektoriga, mis moodustab meie sisemajanduse kogutoodangust peaaegu 4%. Mul on hea võrrelda Eestis toimuvat debatti rahvusvaheliste aruteludega, sellepärast, et olen Eesti keskkonnaministrina ka ÜRO Keskkonnaassamblee president ja seetõttu kutsutakse mind sellistele aruteludele, kuhu muidu me igapäevaselt ei satu. Ja kõigil nendel aruteludel, mis rahvusvahelisel tipptasemel peetakse, tõstetakse ühte, et majandus peab kasvama edasi ja majanduskasv peab olema selgelt lahti seotud keskkonnamõjudest. Me näeme tegelikult seda ka Eestis, et meie põlevkivitööstuse mõju, negatiivne mõju meie keskkonnale on reaalselt pidevalt vähenenud. Aga loomulikult sellest ei piisa. Sellest ei piisa selle eesmärgi saavutamisest, millest ma juba rääkisin. Me vajame uusi lahendusi, uusi ideid, seda uut majandust, millest nii palju räägitakse. Aga ega see kuskilt mujalt ei tule kui meie peadest. Jõudu meile aruteludeks, ootan teilt andekaid, aga positiivseid lahendusi. Edu tänaseks. Aitäh ministrile ja palun siia nüüd lavale Eesti Energia juhatuse esimehe Ando Sutteri, kes eeldatavasti räägibki nendest andekatest mõtetest ja ideedest, mis teie ettevõtte töötajate peades on sündinud, kuidas järgnevatel aastatel toimetada. Aitäh, Erik. Tere hommikust siin Kohtla-Järvel. Rõõm näha, et saali on kogunenud nii palju lugupeetud inimesi. Ma usun, et mitte see intrigeeriv pealkiri ei ole see, mis teid siia täna kohale tõi, kuigi me teame tänapäeva maailmas, et pealkiri peab olema ka intrigeeriv, et tähelepanu köita. Olen ise nende Põxiti eestkõnelejate käest küsinud, et nad aitaks mul sisustada natukene selle Põxiti pealkirja tähendust. Ja ma ei ole ausalt öeldes päris head vastust saanud või on need vastused olnud sellised erinevad ja kindlasti mitte väga reaalsed. Et selle tõttu
Eesti Energias meil on kindel arusaamine, et igasuguseid pealkirjasid ja loosungeid on väga lihtne panna, aga kui me räägime teostuste kavadest ja elluviimisest, siis see on oluliselt keerulisem teema. Ja sellepärast me otsustasimegi, et täna siis räägime ennekõike sellest, mis Eesti Energias on tehtud ja mis meil veel plaanis on lähiaastatel. Siis teadagi keskkonnavõtmes, kuna oleme ju traditsioonilisel keskkonnapäeval. Aga kõigepealt on mul teile üks küsimus. Et siin on ühe seltskonna ambitsioon. Mis te arvate, kelle oma? Nii, veel pakkumisi? Ühtegi logo küljes ei ole, ühtegi vihjet ei ole antud. Nii, et tõepoolest see on tegelikult juunikuus kinnitatud siis Eesti Energia uuendatud strateegia ambitsioon, lühidalt kokkuvõttes, mida me tegemas oleme ja kui võib-olla isegi 5 aastat tagasi oleks mõni energiaettevõte Euroopas, siis vana energiaettevõte rääkinud kliendist, klienditeenustest ja keskkonna puhtamaks muutmisest, siis ilmselt oleks peetud seda natukene nagu kohatuks. Aga meie oleme siia jõudnud oma meeskonnaga läbi päris põhjaliku diskussiooni. Meie strateegia uuendamise protsess algas jaanuarikuus sellel aastal ja päädis siis kinnitamisega novembris. Ja ma räägin sellest natukene lähemalt, sellest sisust ja kuidas me sinna jõudsime, aga tegelikult oleme me Eesti Energias kindlalt 2 asjas. Üks on see, et tuleviku edu tagab see, kui me oleme lähedal kliendile, kui me saame aru, mida päriselt kliendid täna ja homme ühelt energiaettevõttelt ootavad, ja teine asi on see, et meil peab olema väga selge plaan, kuidas oma tootmistegevus järjest puhtamaks saada ja kui me neid 2 asja silmas peame, kui meil on siin head lahendused olemas, siis tegelikult me oleme pikaajaliselt jätkusuutlikud. Nii et, ja seda me oleme üritanud sisustada siis oma 5 aasta strateegias, millest ma ka kohe räägin. Aga kõigepealt natukene trendidest, mis meie ümber toimuvad ja mis toimuvad tegelikult olenemata sellest, mis meie siin teeme või kas me tahame seda või mitte, lihtsalt me peame neist aru saama, et mis maailmas meie ümber toimub. Kõigepealt siin näete siis selle pidevjoonega näete seda, kui palju on siis taastuvenergiat globaalses mõttes siis võimsusena juurde investeeritud igal aastal. Näete, et see maht on suurenenud viimase 3 aastaga lausa 40%, et taastuvenergiat tuleb järjest juurde ja nendes tulpades on siis see kapital, mis on investeeritud erinevatesse taastuvenergia valdkondadesse, päike, tuul ja hüdro. Siin on nüüd paar sõnumit, mida ma tahaks selle slaidiga öelda. Üks on see, et taastuvenergia on muutunud selle viimase 5 aastaga odavamaks. Näete, et kui investeering on enam-vähem sama või isegi väiksemaks läinud natukene viimasel paaril aastal, siis tegelikult see hulk taastuvenergiat või taastuvenergia võimsust, mis on toodud turule globaalselt, on suurenenud. Mis tähendab selgelt, et ühiku hind on väiksemaks läinud, mis tähendab seda, et sama kapitali investeerides on meil võimalik saada rohkem taastuvenergia võimsust. Ja see on üks selline trend, mida me peame väga hoolega tähele panema sellepärast, et kui ennem oli taastuvenergia väga selgelt toetuste äri ja ta oli selline poliitiliselt toetatud protsess, siis täna võib juhtuda, et paljudes maailma piirkondades on taastuvenergia juba väga konkurentsivõimeline või isegi ainus, kuhu tasub üldse majanduslikult ja turupõhiselt investeerida. Teine asi, mida ma võib-olla siit välja tooks, on see, et näete, kui võimsalt on suurenenud päikeseenergia hulk, siis, mis turule iga-aastaselt investeeritakse. Päikeseenergiat on siis sama palju kui tuult ja hüdrot kokku 2017. aastal investeeritud, millest omakorda 70% on investeeritud Aasias, mis on ka väga märgiline. Nii et need on trendid, mida tasub tähele panna. Nüüd edasi, kui me võtame siia juurde tarbimise, globaalse tarbimise, elektritarbimise, siis me näeme seda, et ja siia on juurde pandud veel ka nüüd tuuma kui selline meie arvates siiski üks võimalus energeetika puhtamaks muutmiseks, tuumaenergeetika. Siis me näeme, et tarbimine on üsna kiirelt kasvanud, mis on ilmselt seotud majandustsükliga, aga ka sellega, et üleüldine heaolu maailmas paraneb, et täna on jätkuvalt maailmas umbes
1,2 miljardit inimest, kellel üldse puudub ligipääs elektrisüsteemile ja tõenäoliselt see arv hakkab vähenema. See tähendab seda, et tarbijaid tuleb juurde, ilmselt need, kellel oli see ligipääs, aga tarbisid väga vähe, eriti arengumaades hakkavad tarbima rohkem, tööstus areneb ja see tähendab, et elektritarbimine suureneb. Ja toimub ka elektrifitseerimine, millest me pärast veel 2 sõna räägime. Aga lisanduv taastuvenergia on väiksem, see hulk, mida taastuvenergiast toodetakse, lisanduv kui lisanduv tarbimine. Eks see vahe tuleb millegagi katta ja see on ka fakt. Nii et täna isegi selle tarbimise kasvuks lisanduvast taastuvenergiast globaalselt ei piisa. Nüüd edasi kuulsime ministri tervitussõnadest, et CO2 ehk süsiniku emissioon on siis see, mis on globaalselt kokku lepitud, et see peab vähenema. Kui me vaatame seda pilti, ja see on nüüd trend siis aastast 2000, siis tegelikult see reaalsus on üsna karm. Ja kui me vaatame seda, et Hiinas viimase 10 aastaga on emissioon kasvanud 3 korda, me ei räägi siin 30%, vaid 3 korda, mis on seotud selgelt Hiina tööstuse buumiga. Ja nendes tulevikustsenaariumites on praegult sisse kirjutatud kõik teadaolevad meetmed, mis on plaanitud kasutusele võtta, et kasvuhoonegaaside emissioone vähendada, nii Hiinas kui ka siis arenenud maailmas. Ja sinna vahele see punane joon, kes raketina üles läheb, see on siis arengumaad. Siis me näeme tegelikult, et arengumaade emissioonide kasv pikalt nullib ära suure raha pingutusega arenenud maades ja Hiinas saavutatava kasvuhoonegaaside emissioonide stabiliseerimise. Võib-olla arenenud maades natukene nokk läheb alla. Ja võib-olla ärevaks teevad need signaalid, et peale Ameerika Ühendriikide, kes siis juba mõnda aega tagasi teatas, et nad Pariisi leppest ennast haagivad lahti, eelmise nädala Austraalia valitsus ütles üsna ametlikult välja, et Pariisi leppest nad plaanivad taganeda. Et see on globaalne probleem, mida lahendada ja tegelikult seda radarit tasub ees endal hoida, et kui me räägime kasvuhoonegaasidest, siis ainult Eesti ja ainult Euroopa seda probleemi ei lahenda. Siin on vaja globaalset kokkulepet ja see on see, mis meid tegelikult praeguste trendidega ees on ootamas. Kui me võtame veel siia siis ja vaatame natukene, et millised need variandid siis on, et seda meeletut emissiooni, globaalset emissiooni vähendada. Ja siin on toodud nüüd erinevad meetmed ja erinevad tehnoloogiad, millega siis võiks, mille tõttu või mille tagajärjel võiks emissioonide vähenemine tekkida. Ja me näeme, et isegi kui kõik need asjad ära teha, et kuhu me siis välja jõuame. Ja siin on ka natukene näha, et mille siis kui suur mõju võiks olla ja kui te erinevate konverentsidel või kuskil olete kuulnud, et kes siis räägib seal süsiniku kogumisest või millestki muust, eks ole, et milline mõju neil võiks üldse olla, kui need asjad kõik nagu korralikult ära teha, aga ütleme, et nad on täna alles mõtted, neist ei ole mitte midagi tehtud. Et kui me kõik need asjad eeskujulikult ära teeme, siis emissioonide vähenemine on, ütleme, selline kolmandik. Aga samas nägime, kuidas arengumaades tööstus tahab kasvada, inimesed tahavad paremini elada ja see põhjustab emissioonide suurenemise. Nüüd, kui me tuleme ja vaatame siis elektritootmise investeeringutesse, et kuidas tehnoloogiad on arenenud ja mis on täna, siin me räägime täis oma hinnast, et mis on siis 1 megavatt-tunni tootmise täis oma hind, siis need tulvad on üsna kõrged ja nendes joontes te näete siis üks on eelmise aasta keskmine elektrihind meil ja teine on siis prognoosi järgi, mis ta võiks olla aastal 2022, 5 aasta pärast. Ja näete, et enamus neid tulpasid on oluliselt kõrgemad kui need hinnad, mis turul on välja arvatud. Kaks tulpa, mis on seal üsna lähedal või siis allapoole seda turuhinda. Nendest üks on, imed, maismaa tuulepargid, mille tehnoloogia hind on jätkuvalt alanenud sellel aastal veel umbes 5%. Ja teine, mis on tumesinine, see on siis tegelikult samas Auveres töötav Enefit 280 koostootmisüksus, kus toodetakse õli, gaasi ja elektrit siis ühes tsüklis ja kus tegelikult elektrihind on täiesti konkurentsivõimeline isegi vastu neid tänaseid elektrihindasid. Nüüd kõik teised elektritootmise viisid on selgelt, ei ole turu vastu täna investeeritavad. Ja nüüd on 2 varianti, et kas need tehnoloogiad peavad minema odavamaks või neid tuleb toetada, sellepärast et meil ju elektrit on jätkuvalt tarvis. Kui me nüüd võtame
trendidest, mis meid veel ees ootab ja räägime näiteks sellest, et mis võiks juhtuda elektrifitseerimises transpordis ja räägime autodest, siis see on siin, ütleme, selline meie prognoos, mis võiks Eestis juhtuda, kuigi Eesti on üsna tagasihoidlik, Eestis ostetakse uusi autosid võib-olla vähem kui Põhjamaades ja ilmselt ka elektriautode levik tänaseks on oluliselt väiksem kui Norras või Rootsis ja Põhjamaad ütlevad, et nendel võiks olla juba 2030. aastaks siin ligi 3 või 4 miljonit elektriautot, aga see on mingi prognoos, et lihtsalt me oleme teinud siin ühe eelduse, mis ta võiks 10 aastaga Eestis olla ja näete, et elektriautode arv võiks olla üsnagi märkimisväärne ja elektriautode tarbimine, siis kui me võtame avalikud laadimispunktid ja kodulaadimised kokku umbes 80 gigavatt-tundi aastas, mis oleks siis umbes 1% Eesti tänasest tarbimisest. Ja kindlasti ta ei ole lineaarne, siin tekivad mingisugused piigid ajaliselt ja ka lokatsioonides, nii et juba elektrisüsteemile tuleb sellest päris palju lisakoormust, millega peab kindlasti arvestama, aga see on kõigest Eesti ja need trendid võivad olla mõnes riigis, näiteks Põhjamaades, oluliselt kiiremad. Ja kui me vaatame veel selliseid päris palju seda kogu maailma, elektritööstuse maailma mõjutavatest trendidest, siis salvestid, sest elekter on teatavasti selline kaup või teenus, mida on vaja igas ajahetkes täpselt nii palju, kui on tarbimist, et siiamaani on olnud nagu hüpotees, et salvestada ei saa, et sahvrisse toota ei ole võimalik. Aga see asi hakkab ka muutuma, sellepärast et näete, et salvestite hinnad on kiiresti alla tulnud ja need kõverad või see tulbad, kui palju on pandud, need on küll USA andmed, sellepärast et USA-s neid andmeid kogutakse, et meil siin Euroopast ei olnud häid statistilisi andmeid võtta, aga tegelikult salvestite hulk igal pool kasvab kiiresti ja tegelikult neid hakkab ka Eestis järjest rohkem toimuma, ka Eesti Energias me loome seda kompetentsi endale, jälgime väga hoolega tegelikult salvestitehnoloogia arenemist maailmas, sest salvestitel koos mikrotootmisega on täna juba päris hea võimalus elule ka Eestis. Et see on võib-olla sellest siis, mis on trendid meie ümber ja mida me igal juhul peame tähele panema ja tegelikult olemata sellest, mis me siin räägime, see kõik juhtub meie ümber, et seda me lihtsalt peame märkama. Nüüd tuleme Eesti Energia juurde korraks ja sellest siis, kuidas me Eesti Energias tulevikku näeme ja planeerime. Et kõigepealt järjekordselt pean tegema kummarduse Eesti Energia omaniku suunas, sellepärast et erinevalt väga paljudest ettevõtetest, ka eraettevõtetest, Eesti Energial on olemas väga selge visioon omaniku poolt, mida see omanik Eesti Energialt ootab. Need ootused võib-olla vahest on natukene vastu käivad, et tahaks palju raha, aga samas hästi paljudele inimestele tööd anda ja dividendi saada ja keskkonnamõjusid vähendada, aga samas põlevkivi kasutada, et aga me oleme leidnud enda jaoks sellised võimalikud ikkagi lahendused, et kõik need omaniku ootused ära täita. Vähemalt selline plaan on. Ja tõepoolest, meie ambitsioon on väga selgelt suunatud klientidele, ja suunatud puhtama keskkonna peale ja see on ära sõnastatud ja me võtame seda päris tõsiselt ja uskuge mind, see kõnetab Eesti Energia 6000 inimest päris korralikult. Ja nendest 6000 inimesest 4000 töötavad Ida-Virumaal ja tegelikult ka neid see kõnetab. Ja me oleme kõik tegelikult selle ambitsiooni üle nagu üsna nii-öelda vaimustunud, et me oleme niimoodi välja mõelnud ja see tõesti loob meile nagu tuleviku ja jätkusuutliku visiooni. Ja kui me siis vaatame, et nüüd meie põhisis tulemusüksuste kaudu, et mis see täpsemalt tähendab, siis kõigepealt klienditeenustes. Me tahame pakkuda mugavaid ja lihtsaid klienditeenuseid 1 miljonile kliendile Läänemere ääres. Täna neid kliente on umbes 500 000 Eesti Energial, ehk see arv peaks 5 aastaga kahekordistuma peaaegu ja kindlasti elektrimüüjast me tahame saada lahenduste pakkujaks, sellepärast et elektrimüümisest selgelt kliendi ootuste rahuldamiseks ei piisa. Kliendid tahavad neid oluliselt rohkem, nad tahavad aru saada üldse, kas nad on head tarbijad või halvad tarbijad, nad tahavad, et me tooks tehnoloogia nendele, nad tahavad, et meie teenindusprotsess, kuigi asjad on vahest keerulised, oleks lihtne arusaadav ja 1 miljon on tegelikult juba päris arvestatav hulk kliente.
Siis, kui me räägime taastuvenergiast, siis me oleme öelnud ka välja väga suure ja tõsise ambitsiooni, et meie tootmisportfellist 40% peaks siis tulema taastuvatest alternatiivsetest allikatest 2022. aastaks. Täna on see kuskil 15% ja see kasv on muidugi muljetavaldav ja kui me selle ära suudame teha, siis tegelikult see on väga-väga suur muutus. Suurne energeetikas. Me tahame muutuda siis põlevkivi energiatootjast tänapäevaseks suur energeetikaettevõtteks. Tootmine on suuremahuline, juhitav ja kasutame erinevaid energiaallikaid. Me oleme mõelnud, et mis on selle soojuselektrijaamade tegelikult siis oluline konkurentsieelis. Nad ongi suured, sellepärast et Eestis on täna umbes 1300 elektritootjat, millest enamus on väga-väga väiksed, aga Narvas elektrijaamad on väga suured. Ja tegelikult peale selle, et nad suudavad põlevkivist elektrit toota, nad suudavad toota veel energiat erinevatest toorainetest, me suudame toota õli, me suudame toota gaasi, me suudame seda gaasi kasutada elektri tootmises, me suudame biomassi kasutada, me suudame rehvihaket kasutada, me suudame isegi turvast kasutada elektri tootmisel, kui see peaks olema mõistlik. Nii et tegelikult võimalusi on hästi palju ja nagu te nägite, et tegelikult sellest energeetika tootmisjäätmetest on võimalik ka veel omakorda tooteid arendada, mis on majanduses vägagi olulised ja vähendavad selgelt siis mujal keskkonna jalajälge. Ja võrguteenustes on siis meie plaan, et taristute ühishaldus, millest võib-olla eile panite tähele, et üks pilootprojekt läks käiku, kus me siis arendasime kiire sidevõrgu ja me pakume siis ühes Tallinna pilootpiirkonnas 130 kliendile elektrivõrgu kõrval ka kiire fiiberoptilise sidevõrgu teenust ja tegelikult oleme siis valmistamas ette praegult Eestis seda viimase miili või siis selle magistraali, mis on tehtud Eesti riigi poolt viimist nüüd päriselt tarbijateni ja see hange on välja kuulutatud, tahame seal osaleda, aga taristu ühishaldus tähendab ka palju rohkemat, tähendab tänavavalgustust, elektritransporti ja mida iganes, kus me oleme olnud aktiivsed ja me näeme, et ühte taristut, et kui igaüks tegeleb ühe taristuga ja need taristuhaldajaid on paralleelselt palju, siis see ei ole väga efektiivne. Nüüd edasi, kui vaadata korraks siia sisse, et mis need kasulikud ja mugavad klienditeenused siis on, siin on üks valik. Et tegelikult selle aasta jooksul on Eesti Energia juba käiku andnud päris mitu elektrijaama, mis on mitte siis siin Narvas, vaid siin on ka üks elektrijaam meil käiku antud ja kohe toimub ka avamine, aga need on kliendi juures. Ja nad on kliendi juures sellepärast, et klient on sellest huvitatud, see on majanduslikult mõistlik, see tehnoloogia on konkurentsivõimeline ja me kindlasti tahame olla kliendile professionaalsed teenusepakkujad, et klient ei peaks ise minema naabrimehe käest või tuttava elektriku käest küsima, kuidas seda teha, vaid me teeme selle ära, me toodame kliendi elektrit tema juures. Siis on kindlasti elektritranspordi võrgustik, millega me igal juhul tegeleme edasi, sõltumata sellest, kuidas ELMO laadimisvõrgustikuga läheb, ja siis kõik, mis on energiatõhusus, energiaefektiivsus ja sellega seonduv, kus on tegelikult ka veel hästi palju potentsiaali nii omavalitsuste, riigi tasandil kui ka lõpptarbijate klientide juures ja siin me tahame ka kõikidel koduturgudel päris aktiivselt kaasa lüüa, kus me toimetame. Ja kui me vaatame seda elektriturupilti või seda ärimudelit, kuidas on toimetatud, et siin on olnud üsna lihtne skeem, on elektritootja, siis on jaotusvõrk ja süsteemihaldur ja see on tarbija, eks ole. Aga see pilt on läinud hästi palju keerulisemaks, sellepärast et tootjad on, nagu ma ütlesin, Eestis juba 1300, paljud neist siis on nii tootjad kui tarbijad, mõnedel on juba loodud võimalus ka salvestada ja kõik see süsteem tahab kuidagi haldamist ja niimoodi reaalajas üleval hoidmist ja siia vahele peab tekkima nagu hästi palju siis sellist tarka juhtimist ja igal juhul täna ma arvan, et see ärimudel, kuidas see välja hakkab nägema 5 aasta pärast, ei olegi lõpuni selge, aga igal juhul me tahame võtta siin olulise rolli, et ka nende andmetepõhist juhtimist ja kliendile siis siit kasu väljavõtmist tahame igal juhul realiseerida. Nüüd taastuvenergias,
kuidas see toodangu mitmekordistamine siis võiks tekkida? Et kui me vaatame meie lähipiirkonna kaarte, neid koduturge, kus me aktiivsed oleme, siis seal vasakul pool näete, et kui palju siis täna on seda võimsust olemas, ja paremal pool näete seda, et kui palju on siis valitsused välja öelnud, et nende ambitsioon on riiklikult siis saada lisa taastuvenergia võimsust, nii tuules kui päikeses. Ja see, et Eesti ja Läti kohal on siin tühi koht, ei tähenda, et ambitsioon ei ole, lihtsalt seda ei ole kõva häälega veel välja öeldud, aga ma usun, et see ka varsti juhtub nii Eestis kui Lätis. Igal juhul ambitsiooni on palju ja ilmselgelt me tahame olla nendes arengutes kaasas. Enefit Green siis loodetavasti varsti 4 energiaga liidetuna ja nende pipeline või siis tooteportfell või projektide portfell, mis on täna seal olemas, on kindlasti see piirkonna üks konkurentsivõimelisemaid ja ma usun, et tegelikult kui vaadata neid riiklikke ambitsioone pluss meie võimekust, et selle koosmõjuna me oleme valmis selle eesmärgiga koju tooma. Nüüd põlevkivitööstusest suurenergeetikaks ja see on võib-olla nüüd lähemale ka natukene meie tänase teemale, sest ma saan rääkida kaks sõna rohkem. Et tegelikult kõige massiivsem transformatsioon on olnud ka tehnoloogias. Ja sellest peame siin õieti aru saama, et kui 80ndatel aastatel veel, need olid küll võib-olla 60-70ndatel loodud elektrijaamad, aga see on nagu reaalne pilt, see tossavate korstendega Balti elektrijaam, siis kui ta töötas täistuuridel ja varustas Peterburi või Leningradi siis elektriga, eks, tegi seda väga suurte keskkonnamõjudega, mida on pildilt näha, eks, ja tegi väga väikse efektiivsusega. Põlevkivist saadi kätte 26% energiat, mida ei ole väga palju. Ja põletati ära väga-väga suur hulk Eesti põlevkivi, siis aeg on muutunud, et kui me nüüd võtame Auvere elektrijaama, mille avamine siis toimub siin nädala või paari pärast juba ja mis on siis otse põletamise elektrijaamadest selgelt Eesti kõige efektiivsem elektrijaam, kus me oleme saavutanud efektiivsuse testidega umbes 41%, see vahe on kardinaalne. Ja kui me võtame siis Enefit 280, kus me oleme saavutanud energeetilise efektiivsuse üle 80%, siis tegelikult me kasutame just sama põlevkivi, Eesti põlevkivi ja see, kui palju me sellest põlevkivist kasulikku energiat suudame välja võtta ja kuidas see tehnoloogia on siin viimase 30 aasta jooksul arenenud, see on tegelikult suhteliselt muljetavaldav. Ja mis on veel oluline selle juures, et tegelikult see kõige suurem tehnoloogia areng on tulnud Eesti inimeste panuse läbi. Et võib-olla tõesti, et kui me räägime siin keevkihkatlast ja räägime Auvere elektrijaamast, mis on maailma üks suurimaid tootjaid, et siin on kõik au endale raske võtta, samas ma arvan, et ilma Tallinna Tehnikaülikooli teadmisteta oleks neil ka päris raske olnud seda käima panna ja esimesed keevkihtkatlad on tehtud väga suures osas Tallinna Tehnikaülikooli inimeste teadmiste baasil. Aga kui me räägime siis sellest Enefit 280-st, siis see on ikkagi väga paljuski Eesti inseneride kätetöö ja ütleme, et kui siin oli mingil hetkel väga palju skeptitsismi, et kas sellest üldse asja saab, siis täna ta toimib ja toimib väga korralikult. Ja tegelikult meie plaan on, et sellist laadi tootmist laiendada, ehk seda efektiivsemat osa laiendada ja see võiks olla väga vabalt ka vähemalt tänaste teadmiste juures parim viis, kuidas põlevkivist tulevikus väärtust luua. Kui me räägime CO2 emissioonidest, siis need rohelised tulbad, mis on seal püsti, see on siis reaalne pilt, kui palju Eesti Energia on CO2 emiteerinud, see on alguspunkt, on 90, sealt, kus me tuleme. See madalam pilt on see, kus me umbes täna oleme ja tegelikult meie strateegiale vastavad need hallid tulbad, nii et ütleme, et tegelikult 50. aastaks me peaks jõudma sinna välja tõesti, et see on alla 20% 90 aasta tasemest, mida me emiteerime ja me jätkuvalt kasutaksime päris palju põlevkivi. Jõuan ka sinna, kuidas seda oleks võimalik teha. Nii et tegelikult meie strateegia näeb ette väga massiivset CO2 emissioonide vähendamist ja jätkuvalt põlevkivi kasutades. Aga kui me räägime teisest asjast, mis on kõik muud emissioonid ja mis on tegelikult lokaalselt ja ka kogukonnale, ütleme Ida-Virumaal ja kogu Eestile veelgi palju olulisem, need on need teised emissioonid, mis on lämmastiku emissioonid, väävli emissioonid, tolmu emissioonid, siis
ütleme, need hulgad, mida Eesti Energia täna siin Ida-Virumaal siis õhku paiskab, on olematud võrreldes sellega, mis nad olid siin veel 10 aastat tagasi. Ja kuidas me oleme seda saavutanud, see on jällegi tehnoloogia areng, need on tegelikult filtrid, mis on installeeritud, kus on üsna palju inseneriteadmist, et sellist laadi filtrid paika saada, et nad tööle saada, ja samuti on need väga suured investeeringud. Ja samamoodi on siin tehnoloogia areng, et me olemegi need vanemad plokid on tööst välja läinud ja efektiivsemad tootmisvahendid on peale tulnud. Ja tegelikult selle tulemusena me peame tegelikult olema rahul sellega, et eelmise aasta Euroopa õhukvaliteedi siis uuringu järgi Eesti õhukvaliteet tunnistati Euroopa parimaks. Ilmselt ei ole võrreldav Alpi kõrgmäestike õhukvaliteediga, aga võib-olla siin on palju keskkonnainimesi, keegi tahab oponeerida pärast, et jumala eest, need on minu andmed, vähemalt me oleme väga kindlalt esirinnas. Ja see on omaette väärtus, sellepärast et Eesti elukvaliteet ja meie õhukvaliteet on selle võrra elukvaliteeti mõjutav kindlasti paljudest kohtadest maailmas inimesed kolivad ära, sellepärast seal pole võimalik elada, et õhukvaliteet on halb. Eesti on väga palju teinud ära oma õhukvaliteedi parandamiseks. Kui me võtame nüüd võimalusi suurenergeetikas, siis tegelikult need oranžiga riigid on need, kes ei täida oma 20 aasta taastuvenergia eesmärke. Ei ole praegu täitmas selgelt, neil ei ole plaani, kuidas seda teha. Ja Eesti on tegelikult tänaseks oma 2020 aasta taastuvenergia eesmärgid täitnud ja Euroopa Liidus on selline statistikakaubanduse direktiiv olemas, mis võimaldaks Eestil müües oma ülejäävat statistikat, taastuvenergia statistikat nendele riikidele, kes seda ei ole suutnud teha. Ja näete, et need on päris suured riigid. Euroopa Komisjon on öelnud selgelt, et siin mingisugust armu ei anta, et need eesmärgid tuleb täita. Eestil on väga hea võimalus tegelikult oma ülejäävat taastuvenergia siis kvooti või statistikat müüa ja sellega teenida raha, toota siin energiat, Euroopast saada raha, on selgelt eksport. Ja tegelikult meie suurenergeetika võimalus taastuvenergiat toota kohe ja kiiresti on päris oluline. Ja seda võimalust koos siis MKM-i juures käiva töörühmaga on arutatud, ma usun, et siin tahet on päris palju, ma loodan, et me suudame ehk siit väärtust koju tuua. Ja veel üks huvitav kütus, vanad autorehvid. Ma ei tea, kes on raadil neid autorehvi hunikuid näinud. See on päris muljetavaldav vaatepilt, eriti muljetavaldav siis, kui ta otsast põleb, siis on seda päris kaugele näha. Aga tegelikult vanad autorehvid on probleem mitte ainult Eestis, ta on probleem kogu regioonis, Euroopas, maailmas ja ega nendega midagi väga head peale osata hakata. Ja tegelikult väga heas koostöös muideks Keskkonnaministeeriumiga, meil on eelmisel aastal läbitud edukalt 2 voorukatseid siis meie pürolüüsiseadmetel, kus me kuni 8% lisasime siis rehvihaket põlevkivile, mõõtsime siis emissioone ja mõõtsime lõpptoote kvaliteeti sõltumatu hindaja poolt, saime väga head tulemused. Oleme need tulemused siis raportid esitanud Keskkonnaministeeriumi, kes on need valideerinud omakorda esitanud siis Euroopa Komisjonile, kes peaks andma meile jäätmelakkamisloa, et me saaks hakata siis jäätmetest tootma kasulikku energiat, mis on ka Euroopas unikaalne. Ja tegelikult ma usun, et võib-olla juba järgmisel aastal me suudame toota siis Eesti jääkautorehvidest õli ja seda Eestist eksportida. Ja kui me selle ära teeme, siis ma luban, et raadi on varsti rehvidest tühi ja võib-olla suudame ka regioonis aidata seda probleemi lahendada, nii et tegelikult siin ma võin julgelt öelda, et suurenergeetika suudab lahendada keskkonnaprobleemi selle kõrvalt, et me räägime ainult, et neid keskkonnaprobleeme siin tekitame. Ja kui me vaatame siis seda muud osa ringmajanduses, siis jah, tõepoolest nagu oli näha, et meil eelmine aasta keskkonna auhind anti nende kõrvalsaaduste siis kasutamise eest, aga täna siin Ever Cargo abiga me oleme vedanud juba päris mitu rongitäit siis lubjakivi killustikku Pärnusse fraktsioneerimistehasesse ja kasutanud seal erinevates teedeprojektides ja ilmselgelt, kuna Eestis on käimas ja ees ootamas palju infrastruktuuriprojekte, kuhu läheb palju täiteainet, siis miks mitte kasutada seda lubjakivi ja lubjakivi killustikku, mis tekib põlevkivitööstusest nendes projektides. Me säästaks Eestis palju loodust, jääksid väga paljud uued kaevandused rajamata ja tegelikult see materjal on väga konkurentsivõimelise hinnaga, sellepärast et ta meie jaoks negatiivse hinnaga tooraine.
Ja kui rääkida veel 2 sõna võrkudest, siis siin näete neid eeldusi, et mis siis võiks juhtuda 2022. aastaks ja see, kuidas võrgud peavad kohanema. See, kui palju on hajatootjaid, see, et meil on jätkuvalt ambitsioon, võrgutasusid vähendada, reguleeritud võrgutasud peavad meie nägemuses selgelt vähenema, peame tegema tublit tööd, sellepärast et kuigi see on meie ainukene reguleeritud äri, me konkureerime vastu tehnoloogiaid. Ja kui me teeme seda halvasti, siis tegelikult klientidel on võimalik valida ja toota elektrit ise ja mitte seda võrgust võtta ja selle tõttu me peame võrgutasusid suutma odavamaks teha. Ja meie plaan siis vabaturult teenitud kasumi osas võrguäris on suurendada umbes 10 korda 5 aastaga. Et järjest vähem reguleeritud tulusid ja rohkem turupõhiseid tulusid. Ja nüüd meie suuremad strateegilised arendusprojektid, millega me tegeleme, tehnoloogiapargid, võib-olla te ei teagi, et Narva on lisandunud päris mitu kaevandust, uut kaevandust, kui